Es que lucho, pero ya mi mutismo ha terminado. Vine a desembuchar y desembucho. Voy a contarte, amor mío, una historia infortunada. La historia de una velada en el castillo sombrío del marqués de la Moncada. Ayer, triste día, el de ayer, antes de anochecer, y en mi alazán caballero, iba yo con mi escudero por el parque de Alcobendas, cuando, cerca de la cerca que pone fin a la alberca de los predios de Albornoz, me llamó en alto una voz. Una voz que insistió, hice en seco una parte. Volví el rostro y la voz era del marqués de la Moncada, que con otro camarada estaba al pie de una higuera. ¿Quién era el otro? El barón de Bedia, un aragonés antipático y zumbón que está en casa del marqués, de huésped o de gorrón. Hablamos. ¿Y vos qué hacéis? Aburrirme. Y el de Bedia dijo, no os aburriréis. Os propongo, si queréis, jugar a las 7:30. ¿Y por qué marcó esa hora tan rara? ¿Pudo ser luego? Es que tu inocencia ignora que a más de una hora, señora, las 7:30 es un juego. ¿Un juego? Un juego mil. Que hay que jugarlo a ciegas, pues juegas 100 veces 1000. Y de las 1000 ves febril que o te pasas o no llegas. Y el no llegar da dolor, pues indica que mal tasas y eres del otro deudor. Mas, ay de ti si te pasas. Si te pasas es peor. ¿Y tú, don Mendo? Serena, escúchame, Magdalena, porque no fui yo. No fui. Fue el maldito Cariñena que se apoderó de mí. Entre un vaso y otro vaso, el varón las cartas dio. Yo vi un 5 y dije, paso. El marqués creyó otro el caso, pidió carta y se pasó. El varón dijo, plantado. El corazón me dio un brinco. Descubrió el naipe tapado. Era un 6, el mío un 5. El varón había ganado. Otra y otra vez jugué, pero nada conseguí. 15 veces me pasé. Y una vez que me planté, volví el naipe y perdí. Y a mí me pulió en un brete. Al fin me da Bedia un 7. Le pido naipe al de Bedia. Y el de Bedia pone una media sobre el mugriento tapete. Más otros 7 él tenía. Y también naipe pidió. Y negra suerte la mía que 7:30 cantó y me ganó en la porfía. 1000 dineros se llevó por vida de Satanás. Y más tarde, qué sé yo, de boquilla se jugó y me ganó 10.000 más. ¿Te haces cargo? Amor mío. ¿Qué haces cargo de mis males? ¿Ves ya por qué no sonríes? ¿Comprendes por qué este río brota de mis lagrimales? ¡Buah! Yo mal no quedo, no quedo. Quien diga que yo un borrón eché a mi grey, que alce el dedo. Y como pagar no puedo los dineros al varón, para acabar de sufrir, he decidido partir a otras tierras, a otro amor. ¿Qué me dices? ¿Vas a huir? Sí, pero contigo. ¿Perdiste el juicio? No tal. Suelto está, vive Dios. Y si te parece mal, aquí ves que este puñal nos dará muerte a los dos. Primero lo hundiré en ti y te daré muerte, sí. Lo juro por Belcebú. Y luego, tú misma tú, hundes el acero en mí.